Arsitek, apartemen nomor 5. Silakan marapek. Mau dari tak lain dia pulang, selamat datang, selamat bergurau. Uda Ai. Malam tadi. Tambah kami mana? Tambah kami. Sampaikan salam kabake yo, angin lalu bisiakkan ati den rindu. Mama Ina, Ma Aji Sek, jodoh intan bana sayang tibo. Sadang dipangku lai indak laki, memang ulun ko kabek samantaro. Angin malam sampaikan salam kabake yo, angin lalu lah barubah pulo tu bunyo. Jadi para bapak ibu, masih dipapanjang lagu kami malam. Dan Intan, ucapan selamat bagurau. Di Minangkabau, salam kepada dunsanak nan basamo dengan ibu. Indak basifat di pasisia, indak baiko di mamate. Salam dan Intan. Kalau dicari di pandang malam kini ko, dipandang amai batambah kamek, itu pasan Intan. Jadi maraso amai Intan, kan salalu dulu. Dek kamek bana malam kini, ya. Haji Sek. Dak amai Da Intan dak Caniago. Amai sia tu? Amai urang Caniago. Oi. Dari Haji Sek, lagu nan iko dipapanjang. Nan pasan Da Intan cako, ado ralatnyo saketek. Bukannyo amai Da Intan, tapi amai urang Caniago. Itu jadi inyo. Nah, Randy. Eka di kalau gandang. Jajai. Jajai. Di sana ya, Tante, Jajai, Tante Ibu, silakan marapek, samo dalam kito duduak. Jadi, punya pamenan, samo-samo tambah papandang ka lagu dari itu. Yang pertama, mengucapkan selamat bagurau samalam suntuak kepada kawan-kawan nan sapagurauan. Salam pulo dari Daujang Pamenan. Kalau didanga-danga, samo pandapek Daujang Pamenan ko, jo Da Intan, itu jo Jesek. Iyo batambah kamek, tambah rancak suaronyo. Amai urang Caniago ko. Kateh agak sanang mulai. Pakai topi tu, ah. Anu kecek urang tu, kalau di nagari Minangkabau tu. Balakang kan? Ya. Pakai topi, baju Minangkabau. Selamat datang jo, Pak Haji Manto, Pak Wali Minang jo rombongan. Selamat datang, selamat bagurau. Silakan marapek dalam kito duduak. Kito panjang salai, kandang dari Ayang Lauik, manjalang kito gelek, kandang dari Pak Wali Sungai Patai. Oh. Kalau malam kini nyaman tu urang Caniago lagi. Iyo, tarimo itam. Dipapanjang limo taun lagu nan iko. Kalau khusus untuak malam kini ko, nan amai ko untuak urang Caniago sajo. Ndak ado tu nan lain. Ni amai. Ha? Jo mamak-mamak Caniago tu. Jo tukang goyang ge Caniago jo. Ane lah amai baliak. Oh, tadi dah itam, lagu dipapanjang. Iko Dadan, ibaratnyo api makan sabalah ko mah ko Dadan. Amai ka amai dari jago, nan amai awak kan amai. Oh, esek. Kan untuak guru Minangkabau ka muko lah duduak siak, lamo guru kito, ya. Manga di balakang dulu. Tadi Haji Sek bapasan ka paguruan Minangkabau. Agak ka muko lah kito ko duduak saketek, manga manjarak balakang. Samo di muko kito duduak, buliah lamak guru kito malam kini. Itu pasan Haji Sek. Oh, tambah pasan ciek lai. Toke Pakanbaru banyak tibo. Tapi manjarak duduak. Ah, toke Pakanbaru banyak tibo, tapi manjarak-jarak duduak. Kapanjang lagu agak 5.000 kan, Haji Sek nan bayia. Asalnyo duduak di muko. Ari ujan dah. Dah, bajigok. Itu. Cubo pinjam pintu itu. Hah? Cubo pinjam pintu itu, ya. Rancak ko. Oke. Sampaikan salam ka bakeh, angin lalu nan batali rancak suaro. Dipatuik-patuik dacai malam kini, kamatangan datu samalam ko. Bapasan kainanyo sanjo tadi mangaji, amai tuah aku carikan pulo. Angin malam sampaikan salam bakeh, angin lalu katokan ina cemburu. Ya, Padang Panjang. Keadaannya dari Hayang Laut, dari Padang Panjang. Itu tak pula lengkap. Yo, hujan berkah, amin. Barikuik kandak dari Pak Wali Sungai Patai, sarato jo rombongan, basuruah kito ka sabanta, manjalang lagu baorgen bardiak, lagu bakandakan Arato Suayo. Ucapan salamat kapado anak kamanakan dan kita, dan kapado tamu-tamu undangan, nan lah malangkahkan kaki, maayunkan tangan untuak datang pado malam kini ko. Ucapan tarimo kasih dari Pak Wali Sungai Patai, sarato jo rombongan, lagu panarangan basuruah sabanta dulu, Arato Suayo. Sadiah lagu. Kita Gustian Koto. Baik, langsung dipapanjang Haji Sek. Pasan tu Haji Manto. Sumbang juo lah piti Pakanbaru saketek Haji Manto. Ya ka Haji Sek di kampuang je piti manyumbang juo. Dari Haji Sek bapasan saketek dulu ka Haji Manto. Sumbangkan juo lah ka saketek pitih Pakanbaru Haji Manto. Sadangkan Haji Sek tingga di kampuang lah banyak manyumbang dari cako. Lagu langsung dipapanjang. Baliak. Alun ado. Minang. Baguru lamak baliak. Kanapa wali samo kini? Batibo kami manenang, oi manenang dek Tuhan. Luko nan alah Pada dalam. Dari Dadang, dipapanjangkan lagu basuo-suo, kondek Yanti baliak. Tapi tolong bawakan dek Yanti, dan Sutan Mudo di juang pantun Yanti. Sabab kan baa itu, kalau salain salamo ko, kalau di lua ado Sutan Mudo ko, gadang lah lamo. Tapi kalau lah di kampuang sandiri, bak cando kuciang dibawakan gigi. Itu pasan dari Dadang. Atau limo kaki. Nan mabana nan kasih kami dulu. Raja lagi dipapanjang, oi, dipapanjang. Kanda Pawali Sungai Batui Amai. Pawali Minang ado pulo, ayah 20 ne amai. Macam tu lagu dipapanjang dek Haji Manto, ah. Salamaik baguru, salamaik, pandai, batanang kuala, boya. Haji Manto. Jadi, Haji Manto, dipapanjangkan lagu nan iko, nan partamo mangucapkan salamat baguru salam suntuak kapado kawan-kawan nan sapagurauan. Riko, kamari lah, Diak. Kandak kuendak tembok galah. Salam dari Pak Haji Manto. Ucapan salamat untuak anak-anak yang sudah datang. Ya, semoga capek sehat dan babakti kapado kaduo urang tuo. Dari Pak Haji Manto, kito panjang karato suaro. Sadang kini badan marasai amai. Kini sabadan ko tuo, badan ko tuo, oi, oi. Di Minangkabau dari Ki. Samudi hari handak malakon. Kandak ka samudi dendang, dek mai tanda si tanda. Betty doh. Yanti nan adonyo. Badetan. Lai kami, lai. Badetan. Kalau cek dari ko bunyi kuku amai. Patuik kata gilo-gilo, mamak rang Caniago di buek. Tadi kan sanang bulan. Itu sudah, Haji Sek. Dikicuanyo Haji Sek dek dadal ka siko tadi, kecek nah alasan awak panitia, awak panitia. Inyo ndak jaleh yang singkat nan sabana. Dikicuan dek dadal. Dikicuan dek dadal tadi, keceknyo inyo panitia, kiro mah caliak Yanti. Dari Haji Sek lanjuik dari Maksud di Galuh Gandang. Disangko dek Haji Sek dadal ko salamo ko. Urang sajiwa sahati bana jo Haji Sek. Tapi nan tantu dadal ko, tadi kicuah nyo pulo Haji Sek tadi. Mangatokan nyo bakakeh kamari jadi panitia, jadi panitia. Jam 5 sore lah datang, rupo mananti-nanti lah kiro. Ayolah, jam 5 nanti. Oh, kato manjawab dadal. Pasal Ustaz Mado je, Ustaz Mado, kalau ka baraja bagurau, ka WSA, jan ka buru-buru, itu nak ka jadi hari ni. Dari dadal bapasan pulo ka Ustaz Mado je, kalau ka baraja bagurau, ka USA baraja. Ka muko duduak, kalau ka bagurau Pakanbaru, nak ka nambah cadiak awak duo inyo. Di ma? Nah, itu sajo deh, coba. Duduak pulo balakang, di ma, nambah cadiak. Ah, kecek mah. Di ma? Oh, di Balingka. Apo, Ma? Dari Haji Sek jo Mak Itam. Apo, Ma? Oh, marandai. Lama. Oi, di nan tanah gaji, oi. Jadi lah panjang pulo kandak dari Pak Wali Sungai Patai. Di lagu Rantau Suayang, sabalun kito naiakkan lagu Bang Orgen. Batas lagu.